200 милуан сомы чысыл цухӕй рахай кӕндзысты федералон бюджетӕй Цӕгат Ирыстоны аст скъолайы бындурон цалцӕгӕн. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин амыдта хицауады ӕмбырд. Ныхас дзы кодтой 2002 азы рухстауыны министрад проектмӕ гӕсгӕ ацы аз Цӕгат Ирыстонӕн цы хцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзӕн, ууыл. Бӕлвырддӕр куы дзурӕм, уӕд фӕрӕзты нымӕц у 196 милуан 744 мин сомы. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй 2002 азы кӕронмӕ нӕ республикӕйы байгом кӕндзысты ӕртӕ ног скъолайы. Арӕзтадон куыстытӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны сты. Фӕнд ма сӕм кӕнынц ноджы дыууӕ ахуыргӕнӕндоны бафтауын. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц национ проект «Образование»-йы фӕлгӕты. Уӕрӕсейы президент Владимир Путинимӕ фембӕлды рӕстӕг Битарты Вячеслав куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй национ проекты руаджы скъолаты фылдӕр хай кусдзӕн ӕрмӕстдӕр фыццаг сменӕйы. Ацы аз федералон проект «Современная школа»-йы руаджы Мӕздӕджы арӕзт фӕуыдзӕн 500 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъола. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Дзӕуджыхъӕуы 35-ӕм ӕмӕ 32-ӕм микрорайонты 505 бынатӕн цы скъолатӕ рӕвдз кӕнынц, уыдон арӕзтад. Уыимӕ ма ацы аз хъуамӕ саразой Рахизфарсы районы Цӕлыччы скъола 200 бынатӕн. Горӕтгӕрон районы Чермены хъӕуы ӕмӕ Мӕздӕджы районы Хъызлары та райдайдзысты 360 500 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм скъолатӕ аразын. Национ проект «Образование» ӕххӕстгонд цӕуы 2010-ӕй 2024 азмӕ. Ӕдӕппӕтӕй йӕ бюджет уыдзӕн 764 миллиард сомы бӕрц. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у Уӕрӕсейы ахуырады ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын, стӕй ахуырады хӕрзхъӕддзинад хуыздӕр цы дӕс бӕстӕйы у, уыдоны хыгъдмӕ бахауын.